Tē ʻite ra rā mātou i roto i terā mau nā toru matahiti i rāterehia mai, e rave rahi mau ʻohipa, e nā hea parau na, e tāpeʻapeʻa ra, e tāʻotiʻa ra i tō mātou hiaʻai, ʻia ravehia hoʻi paʻi te mau parau, ʻia faʻaʻohipahia te mau parau e hue. I teie poʻipoʻi ʻua tupu te vauvauraʻa manaʻo a te pupu a Fano Tiʻa nō te haʻapāpūraʻa i tāna hiʻoraʻa i te ananahi o tō tātou fenua, mai tei faʻahitihia tōna peretiteni, te mataʻi Le Gaec, tā tātou ia manihini i te ʻōmuaraʻa o teie nei veʻa nā tātou i teie pō. I Titioro, ʻati manaʻo ʻorehia tei tupu i teie poʻipoʻi nei, hōʻē taʻata tei faʻaruʻe mai, niʻa i tāna raveraʻa ʻohipa muri aʻe tōna tōparaʻa mai nā te paeraʻa o te tahua, i reira ʻoia i te rohiraʻa. Pacific Genius, faʻanahoraʻa o tei haʻafaufaʻa nei te māramarama roro uira, tei pāpū nā roto i te tau faʻafaʻaearaʻa haʻapiʻiraʻa 50 piahi nō te tuarua tei tāmata roa i teie mau rāveʻa nō teie tau. ʻĀpī tūʻaro faʻahoperaʻa i te veʻa, ʻua mana te faʻaotiraʻa a te hau fenua nō te tāʻatiraʻa a Polynesian Boxing Association, rātou tei faʻanaho i te tauturu nō te paʻepaʻe i te motoraʻa i te fenua nei e nā te ara. Terā mai nō tā tātou mau upoʻo parau nō teie pō hōmā, māuruuru tō tātou fārereiraʻa i roto i te veʻa parau ʻāpī nā tātou e iritiraʻa i teie veʻa ananahi, e iritihia i te rururaʻa a te mau mero ʻāpoʻoraʻa rahi i Tarahoʻi, i reira e tiʻa atoʻa mai teie pupu ʻāpī a Fano Tiʻa, peretitenihia e te mataʻi Le Gaec, pupu tei tītau i te mau veʻa i teie poʻipoʻi nei, nō te vauvau i tāna ʻāvaiʻa poritita, mā te paʻepaʻe i te faʻatereraʻa a Moetai Brotherson, e te faʻaineineraʻa hoʻi ra i te tiʻamāraʻa o teie fenua mā te tauʻa parau, e te aniraʻa i te manaʻo o te nūnaʻa. Teie mai rā te pūʻohuraʻa a Mataihoraʻi Laure Philibert. Contre la volonté du peuple souverain de notre pays. Māʻohi Nui n'est pas le Kosovo. Te tiʻamāraʻa o te nūnaʻa nā roto i te uiuiraʻa manaʻo, te euhihia mai te tāvini uhiraʻatira i roto i tāna pororaʻa poritita. Mai te matahiti 2022, 2023, e te matahiti 2024. E ʻere rā ʻo tā teie nā mero 15 i ora mai na. Te tahi teie o te mau tumu rātou i faʻaātea i te pupu metua. ʻUa haʻamau i teie pupu a Fano Tiʻa, te toru o te pupu i te ʻāpoʻoraʻa rahi, maha noa mahana, nā roto rā i tō rātou ʻahu ʻuoʻuo tāpaʻo nō te hau, mā te ʻore rā e haʻamoʻe i tā rātou ʻāvaiʻa, te ananahi o te nūnaʻa, e te tiʻamāraʻa faʻaineine-ātea-hia. ʻUa mau mai vau i teie nei haʻapiʻiraʻa a te tāvini huiraʻatira. ʻOia hoʻi ïa te parau ïa nō te tiʻamāraʻa, e nō te faʻatereraʻa mana hope o tō tāua nei fenua. Te reira tei mau mai i roto iāʻu. E ʻere vau, ʻaita vau i tāvini nō te hōʻē taʻata, ʻaore rā e piti taʻata, ʻaita. Nō roto rā i te mau arataʻiraʻa poritita, te faufaʻa, te papa tumu mau o teie nei mau paraparau tā mātou i rātere mai ā tau, ā tau matahiti i teie nei. Tā mātou ïa tautoʻoraʻa. ʻIa ravehia te mau faʻaineineraʻa, e au hoʻi tā tō mātou peretiteni te mataʻi e faʻahiti noa ra, ʻia faʻaineine-hua-hia tātou i roto i teie nei fā tā tātou e tītau ra. Piti matahiti i mua ia a Fano Tiʻa, tei haʻapāpū atu ai tāna turu i te faʻatereraʻa a Brotherson, 15 rahiraʻa o rātou i roto i te pupu, 10 nō Niʻa Mataʻi, toru nō te Tuamotu e ʻo Maʻareva, hōʻē nō Raro Mataʻi, e hōʻē hoʻi tiʻa nō Matuita mā. Terā hoʻi nō te haʻapāpūraʻa i teie mau parau, tē fāriʻi nei tātou ia Te Mataʻi Le Gaec, ʻia ora na te fārereiraʻa. ʻIa ora na. I faʻaroʻo aʻenei tāua teie tumu parau o te haʻapāpū nei tō ʻoutou tiʻaraʻa i teie mahana, a Fano Tiʻa, ʻia au hoʻi te ʻōpuaraʻa, te vārua poritita a te tāvini huiraʻatira, i tā ʻoe hiʻoraʻa i teie mahana, ʻua ātea roa te tāvini huiraʻatira i tāna ʻāveiʻa? Nā mua roa tē hinaʻaro nei au e faʻatae tāpaʻo aroha, tāmāhanahanaraʻa i roto i teie nei ʻutuāfare topa i roto i te ʻati. Nō teie nei taeaʻe tei pohe i teie nei poʻipoʻi i Titioro. Mai tāʻu i faʻahiti i roto i teie nei fārereiraʻa i te mau pāpaʻi veʻa i teie nei poʻipoʻi. I roto i te parau nō te faʻatiʻamāraʻa i tō tātou nei fenua, te faʻahoʻiraʻa i te mana hope i roto i te rima o tō tātou nei nūnaʻa, e te tura i roto i tō tātou nei nūnaʻa. ʻAita tātou e nehenehe e rave i teie nei faʻanahoraʻa, nā roto i te hiʻo, i te huru, e te ani onoonoraʻa, nō te tahi noa taʻata, ʻaore rā, nō te tahi pupu taʻata. Nā ʻō noa tātou i te parau, te parau nō te tiʻamāraʻa i te tura o tō tātou nūnaʻa, e ʻere i fatuhia e te hōʻē pupu poritita, ʻaore rā te tahi taʻata poritita, nō te nūnaʻa rā teie nei tumu parau. Nō reira mātou i pinepine i roto i te tāvini huiraʻatira, mai te matahiti 2022 e te matahiti 2023, te mea faufaʻa, e haere haʻamāramarama i tō tātou nei nūnaʻa i niʻa i te faufaʻa o te tiʻamāraʻa o tō tātou nūnaʻa, nā tātou e faʻanaho i tō tātou parau. ʻEiaha rā tātou e manaʻo ē, nō te mea ē ʻua paʻari tō tātou nei peretiteni, e nō te mea ē mea rū nō tōna paʻari, e ʻimi tātou i te rāveʻa e faʻahuehue tō tātou nei oraraʻa poritita, nō te haʻavitiviti i teie nei tumu parau, e ʻere terā te faʻanahoraʻa. ʻEiaha atoʻa tātou e topa i roto i terā manaʻo ē, nō te mea ē, tē ani ra tātou i te manaʻo o te nūnaʻa, mea ātea te parau o te tiʻamāraʻa o tō tātou fenua, ʻaita. Nā ʻō noa tātou i te parau, nō te faʻatiʻamā te tahi fenua, e ʻere nā te hōʻē pupu poritita e faʻaoti i te taiʻo mahana, ʻaita. ʻIa raʻaraʻa maitaʻi teie nei tumu parau, e ʻia ineine maitaʻi i roto i te feruriraʻa o tō tātou nei nūnaʻa, nā ʻō noa tātou i te parau mea ʻōhie. Te mea rā teie mahana tā tātou i ʻite nei, tē vai ra te manaʻonaʻoraʻa, tē vai ra te tāfifiraʻa o te manaʻo, tē vai ra atoʻa te tahi e mataʻu ra te parau nō te tiʻamāraʻa, ʻia parau noa hia teie nei taʻo, ʻua mataʻu te tahi pae o tō tātou nūnaʻa. Nō reira, ʻia tātou e haere i roto i te mataʻuraʻa i tō tātou nūnaʻa, e haere rā tātou i roto i te haʻamāramarama, e mā te parau ē, e ʻohipa hau teie. Te auraʻa te uiuiraʻa manaʻo, terā te tahi rāveʻa. Terā te tahi rāveʻa nō te haʻapāpū te aniraʻa o te nūnaʻa, ʻia au i teie nei hiaʻai. Tē nā ʻō ra hoʻi Anthony Giros, e mea faufaʻa ʻore e faʻatupu i te uiuiraʻa manaʻo nō te haere tītau i te tiʻamāraʻa. I roto i te parau o te tiʻamāraʻa o te taʻatoʻaraʻa o te mau fenua o teie ao, ʻua rau tōna faʻanahoraʻa. Tē vai ra tei ravehia i roto i te tamaʻi, tē vai ra tei faʻanahohia i roto i te faʻaauraʻa e te hau fenua tei faʻatītī terā mau fenua e huʻa rāʻau, e tē vai ra i roto i te parau nō te uiuiraʻa manaʻo. Tā mātou e manaʻo nei, mea faufaʻa e rave i roto i te uiuiraʻa manaʻo nō te mea ē, tē vai ra te ʻāfaraʻa o tō tātou nūnaʻa, ʻaita tō rātou feruriraʻa e tūʻati teie mahana i niʻa i te parau o te faʻatiʻamāraʻa i tō tātou fenua. Ia ʻu manaʻo, nō ʻu terā manaʻo. Nō te mea, i roto i te mau mahana i topa aʻe nei, tē vai ra te tahi mau parau i parauhia i niʻa iāʻu, mā te parau ē, e hoʻo ʻāiʻa. Putapū tōʻu ʻāʻau i te faʻaroʻoraʻa i teie nei parau. Nō te mea, tōʻu hororaʻa i roto i te poritita, terā te tahi tumu parau mea au nāʻu i te faʻahiti i roto i tō tātou nūnaʻa. ʻOia hoʻi te parau nō te faʻahoʻiraʻa i te tura i roto i tō tātou nūnaʻa. ʻAita rā tātou e nehenehe e rahi mai te taʻata e taʻitaʻi i te parau o te tiʻamāraʻa mai te peu ē, ʻia haʻamata anaʻe tātou i te parau. ʻAita ʻoe e hinaʻaro i te tiʻamāraʻa, ʻoia hoʻi e hoʻo ʻāiʻa ʻoe. ʻAita e nehenehe e faʻahōʻē tō tātou nei nūnaʻa nā roto i teie nei faʻanahoraʻa, mea tiʻa ʻia haʻamāramarama maitaʻi, e mea tiʻa ʻia faʻahoʻi i te tura i roto i te taʻata tātaʻitahi. Te tahi uiraʻa atoʻa hopeʻa nā tāua i te mataʻi i teie mahana, tē ʻitehia ra ʻoutou i roto i te tahi pupu ʻāpī i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, roto i te parau fafau a te tāvini huiraʻatira, tā ʻoutou i tuʻurima, ʻua faʻahiti mai, mai te mea ra hoʻi e faʻaruʻe ʻoutou i te pupu, tītauhia ʻoutou e faʻaruʻe atoʻa i tō ʻoutou tiʻaraʻa i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi. Nehenehe ānei e parau i teie mahana, ʻua tura ānei ʻoutou i mua i teie parau fafau? E, ʻua tano roa teie nei manaʻo, nō te mea, ʻo vau i roto i te tuhaʻa hōʻē, nāʻu i arataʻi i te pupu, tā tātou pupu i te matahiti 2023. Te parau tāʻu i parau i roto i teie nei tuhaʻa hōʻē, pārururaʻa i te ʻohipa, pārururaʻa i te fenua, te tura i roto i te nūnaʻa, te parau nō te ʻimiraʻa ʻohipa, te parau nō te ʻimiraʻa faufaʻa ʻia hōʻē i roto i tō tātou nei mau taiete. Te tumu vau e faʻatea ra e te tāvini huiraʻatira, nō te mea, ia ʻu manaʻo, tē faʻatea ra tātou e te mau parau i parauhia i mua i te nūnaʻa. ʻAita vau i māʻitihia e hōʻē taʻata. ʻUa māʻitihia vau nā te nūnaʻa, e te tumu vau i māʻitihia nō teie mau tumu parau. ʻAhani vau e faʻatea vau, e faʻaruʻe vau teie nei tiʻaraʻa, e parau te nūnaʻa i tiʻaturi iāʻu, ʻaita mātou e nehenehe e tiʻaturi faʻahou iā ʻoe, nō te mea, ʻua vaiiho ʻoe i te tiʻaraʻa. E ʻere terā tōʻu huru. E haere vau i te hopeʻa, e oti, nā te nūnaʻa e faʻaoti ai matahiti 2028, mai te peu ʻua tano ānei te huru faʻanahoraʻa, ʻaore rā ʻaita. Te Mataʻi Le Gayic, māuruuru maitaʻi i te pāhonoraʻa mai tā mātou tītauraʻa i teie pō, faʻahaʻamanaʻo atu nei au, ʻo ʻoe te peretiteni nō teie pupu ʻāpī a Fano Tiʻa, hoʻi mai ia tātou i niʻa i te tumu parau ananahi, i roto hoʻi ia teie rururaʻa a te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, tā ʻoutou e nehenehe e ʻāpeʻe mai i niʻa ia Tino TV ananahi poʻipoʻi i te ārea nō te hora 8 i te poʻipoʻi. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru. Pōʻiraʻa i tā tātou veʻa i teie poʻipoʻi nei, hōʻē ʻati tei tupu i Titioro i niʻa i te hōʻē paturaʻa rarahi, hōʻē taureʻareʻa hau i te 30 tiʻahapa matahiti tei marua mai nā te paeraʻa o te tahua o teie paturaʻa ʻāpī, e ʻua faʻaruʻe roa mai teie rāveʻa ʻohipa, noa atu te vitiviti o te mau feiā tupu auahi i Titioro. Tei mea ra te pūʻohuraʻa Heiroa Tuahu e Thomas Chabrol. I teie poʻipoʻi i Titioro i te ārea o te hora 8 e te ʻāfa, hōʻē rāveʻa ʻohipa tei topa mai te paeraʻa o te tahua o teie paturaʻa. ʻUa tae vitiviti mai te mau feiā tupu auahi nō Papeʻete, te pupu faʻaora rū a te SAMU, turuhia mai e te mau feiā tupu auahi nō Pīraʻe, ʻaita rā i noaʻa i te faʻaora, ʻua faʻaruʻe roa mai teie taʻata. I au te mau haʻapāpūraʻa mātāmua e au ra ē ʻaita ʻōna i tāʻamu iāna, ʻua huti mai ʻōna te tahi teiaha ʻo tei tāʻamuhia i niʻa i te taura, e ʻua marua mai. E au ra ē ʻua tāmata ʻōna i te haru mai i te pāruru i te tahua i raro aʻe, ʻaita rā i mau iāna, teie ia ʻauri o te fefe roa, tāpaʻo faʻaʻite ia te naʻinaʻiraʻa o te mau ʻauri pāruru. ʻŌpani roa hia teie nei paturaʻa, e ʻiritihia mai hōʻē tītorotororaʻa. Terā, e faʻanahoraʻa atoʻa ia ʻoutou i te ʻutuāfare ʻati, fāriʻi mai te tāpaʻo nō te tāmāhanahanaraʻa. E nō te pitiraʻa o te taime, ʻua faʻatupu te pū o te faʻahoturaʻa i te mau rāveʻa nō teie tau DGEN i tāna faʻanahoraʻa Pacific Genius, rāveʻa teie nō te haʻapiʻipiʻi i te mau piahi nāfea i te faʻaʻohipa i te māramarama roro uira, haʻapotohia IA, tei pāpū, 50 rātou piahi nō te tuarua tei tāmata roa i te haʻapiʻipiʻiraʻa i te fare haʻapiʻiraʻa tōroʻa hōtēra i Punaʻauia aʻe ra, haʻapāpūraʻa Tauhiti Tauniua Musan i te mau hōhoʻa a Sophie Gebel. Nā Raʻiātea hōʻē pae o teie mau taureʻareʻa i te tāpaparaʻa mai, nā mahana haʻapiʻipiʻiraʻa e pae, i niʻa i te māramarama roro uira, e te natirara, a te Pacific Genius. 10 pupu, e pae taureʻareʻa i te pupu tātaʻitahi, faʻanahohia nō te matutu, ʻōpua, ʻaore rā haʻamaitaʻi i tā rātou iho faʻaʻohiparaʻa o teie mau rāveʻa ʻāpī. ʻEiaha paʻi te roro uira ʻia rave i tō tātou tiʻamāraʻa i niʻa i te natirara, ʻia taʻa maitaʻi iāna ʻo vai te paoti, nā ʻoe e arataʻi i teie māramarama roro uira, ʻeiaha nāna. ʻIa tano te faʻaʻohiparaʻa, tei reira te fā o te faʻanahoraʻa a te pū DGEN, tei fānaʻo atoʻa te tauturu a te teitei Google. I tonohia mai ai vetahi o tāna mau ʻaivānaʻa, mai iā Laurence de Villiers. Les algorithmes qu'on construit et sur les réseaux qu'on construit. Je leur explique que les outils. Tē haʻapiʻi nei au iā rātou i te ʻohipa e vai ra i roto i te mauhaʻa IA. E 90 i niʻa i te hānere o te mau parau roro uira mea nā roto i te reo Peretāne. Terā rā e ʻāparau mai te IA nā roto i te reo Farāni. Mea huru ʻē roa, e aha paʻi ia tāna hiʻoraʻa i niʻa i tā tātou peu tumu. Sur les données qu'elle va pouvoir répondre. Nō te faʻatereraʻa fenua, rāveʻa atoʻa teie nō te patu te ananahi o te fenua, ʻeiaha ʻia ʻapo noa mai tō rāpae. ʻUa ora ana tātou i roto i te hōʻē tau e ʻaita e niuniu paraparau, ʻaita e veʻa, ʻua haere mai te rēni natirara muri mai, rātou ʻua fānauhia rātou i roto i teie puʻe tau, mea ʻē i tō rātou feruriraʻa. Ā pō mahana pae i muri nei, e vauvau atu te mau taureʻareʻa i tā rātou mau ʻōpuaraʻa i mua i te hōʻē tōmite hiʻopoʻa. Ravehia atu ai te parau o te ʻōpereraʻa rē. Haere mai tātou i te pae o te tūʻaro, ʻua mana te faʻaotiraʻa a te hau fenua nō te tāʻatiraʻa o tei fānaʻo i te tauturu nō te paʻepaʻe i te motoraʻa i te fenua nei e nā te ara, ʻua māʻitihia te tāʻatiraʻa Polynesian Boxing Association, peretitenihia e Tauhiti Nena, i te reo o te faʻatere hau nō te tūʻaro Kē Nuʻu Temauri, e ʻere roa atu i te faʻaotiraʻa poritita anaʻe, e faʻaotiraʻa rā ʻia au te mau faʻatureraʻa, e nō te haʻamaitaʻi atoʻa i te fāito o te mau māʻona, te mau haʻapāpūraʻa a Sam Teinaore. ʻUa haʻapāpū-roa-hia te parau mana ʻia fānaʻo te ʻāmutahiraʻa arataʻihia e Tauhiti Nena i te tauturu a te hau fenua, mai te matahiti 2024 ra, te haʻamataraʻa nā ʻāmutahiraʻa e piti, te faʻanahoraʻa i tō rātou mau puʻe parau, nō te fānaʻo i teie parau mana, e ʻua turu pāpū te faʻatereraʻa hau fenua nō te tūʻaro i nā ʻāmutahiraʻa e piti nō te reira. La concurrence dans le sport, elle se fait pas. E ʻere i te faʻatitoraʻa nō te tapihoʻoraʻa ʻia iti mai te mau tārifa. I roto i te parau o te tūʻaro, e hiʻo nā mua roa te maitaʻi o te mau māʻona. ʻIa faʻatito anaʻe te mau ʻāmutahiraʻa, e tupu mai te ʻāmahamaha. Teie mahana, Tē ani nei mātou ʻia tāhōʻē te mau tāʻatiraʻa motoraʻa nō te maitaʻi o te mau māʻona. Et les sportifs. I au te faʻatere hau te tumu i ʻore te tahi atu ʻāmuitahiraʻa i fānaʻo i te parau mana, ʻaita ʻōna i faʻatuati i tōna mau faʻatureraʻa i niʻa i te mau faʻatureraʻa a te hau fenua, ʻua faʻatuati rā i niʻa i te faʻatureraʻa a te ʻāmuitahiraʻa motoraʻa nō te fenua Farāni, e mea nā roto rā i teie ʻāmuitahiraʻa nō Farāni, i ō ai i te tahi atu ʻāmuitahiraʻa i roto i te ʻāmuitahiraʻa o te ao nei, nō Tauhitianena, e ʻere roa atu te reira i te fifi, ʻua tīaʻi rā ʻōna i te tuʻurimaraʻa nō teie mahana, ʻua ō aʻena te ʻāmuitahiraʻa tāna e arataʻi i roto i te tahi atu ʻāmuitahiraʻa o te ao nei. E tē vai ra hoʻi te ʻāmuitahiraʻa ʻāpī nō te pae, nō te moto i roto i te ao nei, ʻaita, e fāriʻi hoʻi, e haere hoʻi i roto, nō te mea pauroa te mau ʻāmuitahiraʻa i roto ia Oteania e Pātitifā, tē rave pāpū, tē rave rā mātou te ʻohipa i roto ia Oteania, nō te mea ʻaita e fifi te reira. Nehenehe hoʻi e tātara te fifi, ʻia rave ʻāmui, e ʻia tae hoʻi ia i te parau nō te heiva tūʻaro nō Pātitifā. Noa atu teie tuʻurimaraʻa, tē vai nei te mau rāveʻa i mua i te ture nō te haʻafaufaʻa ʻore i te reira. Te auraʻa, eʻita te parau o te parau mana a te hau fenua i tuʻurimahia teie mahana, i hope atu ra. Tūʻaro noa faʻahiti mai na tātou te parau o te tere vaʻa Freedom i Tahiti nei, vaʻa o tei faʻaruʻe i te fenua nō Huahine i Napo nei, faʻanahoraʻa tārenahia e André Vohi mā te auraro i te mau faʻatureraʻa atoʻa nō te pārururaʻa i te feiā hoe, 15 rātou i māʻitihia nō roto mai i te mau aroā navaʻi ʻore, ʻaita hōʻē noa aʻe fifi i tupu, i au te mau haʻapāpūraʻa a tō mātou hoa papaʻi veʻa Heiroa Tuahu, i niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia mai e Désiré Teivao. Inanahi pō i te ārea nō te hora 6, ʻua faʻaruʻe teie pupu hoe vaʻa ia Huahine nō te hoʻi faʻahouraʻa mai i Tahiti. 400 kirometera mai Tahiti hōʻē tiʻa atu i Huahine, faʻahou ia Huahine e hoʻi faʻahou mai i Tahiti mā te ʻore e faʻaea, te ʻohipa ia i ravehia e nā rahiraʻa 15 feiā hoe. E manaʻo ʻoaʻoa, ʻere mea ʻōhie, mea hoʻi ē ʻua ʻū ai mātou i terā miti, miti rahi atoʻa, i te taime hoʻi rā mai ia Tahiti. E terā mātou i ʻŌtohe, ʻua faʻaineine mai te ʻo Billy i tāna mau taureʻareʻa, ʻo Mario i tāna mau taureʻareʻa, ʻo Tati Thérèse i tāna mau taureʻareʻa, e ʻua tupu maitaʻi, e tā mātou ia haʻamāuruuru maitaʻi nei i teie mau taʻata faʻaineine. ʻAita hōʻē atu fifi i tupu aʻe, ʻua manuia maitaʻi teie ʻōpuaraʻa. E nō teie nei matahiti tē faʻaineine nei ʻo André i te tahi atu ā ʻōpuaraʻa. Te tere hopeʻa tāʻu hinaʻaro e haʻamau, e faʻatupu, ʻua ʻite pauroa hoʻi te feiā hoe. Teie ia tere Makatea Tahiti, maoro māua Ingrid te faʻaineine noa ra i teie tere. Terā e 400 kirometera tō te matahiti, e 400 kirometera tō te ātea i roto pū ia Makatea o Tahiti. Mai te peu ʻua rē mātou, ʻua manuia mātou te matahiti, 400 kirometera. E teie nei parau faʻahou e te haere Makatea Tahiti, 400 kirometera. ʻUa tāpae mai rātou i teie nei avatea i te ārea nō te hora 12 i te motu nō Arue, te vāhi o tā rātou i faʻareva atu. Terā haʻapōpō mai teie mau taureʻareʻa hoe vaʻa. Terā hoʻi mā nā te atoʻa parau e faʻahope roa i teie veʻa nā tātou roto maʻa taime iti te veʻa nā roto i te reo farāni, haʻapaʻohia mai te reira e Atena Milcam, mai te peu te tāmāʻaraʻa ʻoutou, ʻia maitaʻi tā ʻoutou nā tāmāʻaraʻa, fārerei ā tātou ananahi pō, te aroha ia rahi, pārahi ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.